Di ti yɛn va. To Naawuni mi ni ku yu ka ti mini tab ŋɔ maa, dama Dagbaŋ bi nyɛ bɛ ŋahi ni nir laɣirila jaŋ zɔri ni a dila di gba ti ku pahi tahi. N daa mila di yɛn tandi, to ka da chɛmsi sɔŋ. To zuŋɔ ka ma yɛn deei n yi chaŋ n-chɛ ka di kusaa maa gbaai biɛri ha, ka bɛ ti pahiri binyɛra maa shɛm, man yi bi va n-lɛbigi pili bini ŋɔ. Ni di chɛ dali dari ŋɔ, a ku lan baŋ a ni dali shɛm. Chɛmsi pahirimi, kpahi pahirimi, dari taɣitaɣi. Tɔ! Ka n ku zaŋ n zuɣu tiri li m bi gbubi liɣiri. Binshɛɣu kam ni mali ŋuna afiifu maa, n yi chaŋ chaŋ kana ti nya ka a di boli miliɔn pihinu ti ma, 50 million, goli n naan zaŋ li ti a. Maa nyɛ biɛhigu maa ni kana shɛm maa. Ti ni ʒiya dunia shili ŋɔ maa, tabili luɣ shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, biɛhigu maa niŋya pam. Laɣiri maa lan kani, sokam ku yaŋdi li. Naawuni zuɣu mɛnɛjibu ka ti sa kukoli mɛnɛjibu. Eh, a shɛli ni yɛli maa yaa, eh, tabili daa din garila n daa nyɛla bɛn yihi shinkaafa sɔŋdi a bini maa, di zuɣu ŋmali di daa ku paai shinkaafa kpalim kɔbisi na. To, di daba ata saha kaman gati n-nyɛ li ka bɛ ni shikuru, eh, Feeding nim maa. feeding nim maa kana dali ka deei. Di zuɣu m mi ni Miliɔn ka o gba ka yi bɔra di ku nyama. Zaŋ ti ma, m malila bin kɔhira. A yɛli bɛ o, M mali din yi kɔhi, Naawuni gaafara. A ba, a ʒiɛm a ti n kuli be sunsuuni ŋɔ, a mi ka o wum ni n daa alaama ni n niŋ binshɛɣu din bi niŋ. Ihin, m ba n-daa ti ti shɛli maa, maa mi ti bi kɔŋ binkɔbiri ni. Ihin, to zuŋɔ laɣipiɛliga yi ka a nuu ni, ka a yɛn bɔhi takulɛta ni a chaŋ ti deei n-ʒi niɣi ŋɔ na. Dama ka niɣi biɛla n-nyɛ ba ka a yɛn zaŋ deei plan face ni a chaŋ ti vɔra. Ka chɛ binkɔbiri ban yi paana yɔŋ ka n ku zaŋ ba chaŋ abatua. Yɛn deeri niŋdi ŋmaligi jina o jin yɛn nyɛli a yɛli o di zuɣu ku tim ma bakɔi dibayi gba ni labisi da ai man yɛ goli ŋuna yaa di ku yuya zaa goli a gba ʒiya ka a mi ma hali zuɣu a mi nyɛ ma ni ni ŋmali a yɛn Di zuɣu goli ŋɔ ŋun galisiya pam bakɔi dibayi kaman di ku yaa ni ti a ni labisi li zaŋ ti a. Aʒiya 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 yi ni paai niriba baa shɛba yi ti ku kpi alijanna. Aʒiya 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 kula de mani ku yɛri maa Vodafone ni network bila ʒiya ka MTN ni gbaai ŋmɛli labisi bi nyaangi ŋɔ ka bi daa kana n ti di bi bɔri ni n sa kuriti tiba pool nim maa ka n sa bi ka liɣiri yɔri ma bi bɔŋ pa mali di network shɛm mani Vodafone network maa mani mina lee bi yɔ ma mi ai To laɣiri maa m-bɔŋɔ. To. Laɣiri mi maa mi ka di yɛla chuɣu. Labira ŋuna. Di zuɣu m bɔri n ti zoro ŋuna. Yoo ti zali dima shɛhira ka naan zaŋ taali. A di ka taali. Doma biɛhigu ŋuna. Din tooi ti ku nyɛ n ŋɔya a kpali m bɔŋɔ. Naawuni zuɣu. Din chɛ ka m bɔri yoo ti zali. Naawuni ku saɣi. To di ka taali. Dama a fabiliya pam. Ti mi bi tu ni a mali ka kaman ka daa din ti fabili. Ti lahi yaɣi ŋɔ maa. Di nyɛ laɣiri maa. Ajiatu. Man mi a yɛltɔɣa. Man bɔri ni n nyɛla di Dagbaŋ diɛma naa yaa ka o zaŋ a ti puhi na yaa. Ba tuya yili ŋɔ maa di tu ni a bɔhiri zuɣu. A ni gbubi ti sunsuuni ŋɔ na shɛm maa ka a yɛn gbubi Dagbaŋ zaa Dagbaŋ ni chaŋ tooni. Ajiya n kula nyɛ yan kali n ni zaŋ paai yiŋa. Ŋɔri ŋɔ n dibila n bɔri shɛhira gba. Asia, man mi ni yi ni chaŋ ti nya Kaaba shee ŋɔ, di biɛri ko ka ti tamali takoro nim Asia nim ŋɔ Kaaba nim. Oh, di biɛri ko pam. Di biɛri ko. Ka Saudi mi ka ti zaŋ labina ka ti yɛri maa. Ka umra ka a mi niŋ maa. Haji ka a ku niŋ. Zaa. Umra ku yiŋ nima. Ami. Pa yɛla yi ni ata zuɣu ka m bɔri man yɛliya ya maa ŋuna yɛlimaŋli ka man yɛra. I always stand on the truth. Yɛma yɛla yɛla. A nyɛ ni dɔɣi bia mali ti paai paɣa shɛli. N tɛha ni ku yiɣina n kpuɣi yɛma ŋɔ o ku wurigila bipuɣinsi n ku dɔɣiri bipuɣinsi ka bɛ ti yɛli ma ni kpaŋ maŋ ka nya paɣa pili o zuɣu ni Naawuni ni saɣi bɛ yino ni dɔɣi doo ka o ti niŋ niŋ din yɛn labi o kana Naawuni ni nyɛ na ti tali lan maa o ti bɔri piligi bipuɣinsi bipuɣinsi yi ni ʒiya shɛm ŋɔ ka n ku dɔɣiya ka yi mali ti be n be shɛm ŋɔ ka m lan kpe alijanna ka lan kpe di ni. Domin Yawɛ bidibisi ŋɔ pirigili bi baŋ paɣiba ka di nyɛla yi ni zaŋ ba wuhi dabba. Bɛ pirigili ku beni bɛ shɛhi ŋɔ di daa gurimi yi ni teei li. Yawɛ bidibisi ŋɔ pirigili beni yi zuɣu ka bɛ maani bɛ maŋa. Amaa n lee yɛn ti yi la one, Hey, wummiya o, yi bipuɣinsi ŋɔ kuli yɛrima. N ti ya mi one, daba anahi shɛba beni di ti chaŋ ti pii ma. I don't want them. I say I don't want them. Man je faralan yɛltɔɣa. Di zuɣu a yɛn kuli doo, wummiya o, a yɛn kuli doo nyin chɛ ma nti pii ŋun mali dash five laɣiri ni m-bala. Nyama bani n mi deei niŋ gbubbu, m mi paɣiba gbubbu, ka lan tom baɣili paɣa chana ka paɣa maa mali jilima. Paɣa maŋmaŋ yi ba moto chana, dunia alijanda nyɛla dash five. Paɣa ŋun deei yi ku be dunia yaɣa zuɣu ka mali dash five, o nyɛvuli di bi ŋmɛli deei sali. Amaa paɣa ŋun deei beni ka ka dash five, to o yi kpe hali yɛlo yɛlo chana, o nyɛvuli maa yɛrimi atakulɛta kpɛmi ni, yɛlo yɛlo kpɛmi luhi ma goota ni, tipa kum ma. Amaa di nyɛla paɣa bala dash five, hali tipa gba yi kana ni o ti ŋmɛ a, a yɛn wummi ka Naawuni zaŋ ka yɛli ni alhamdulillahi naa di ku nyɛ paɣa maa. Di zuɣu wummiya fa o, a yɛn kuli doo di ti kuli ya fara lala. Nyamiya do so ŋun mali dash five ŋun ka bɔra. Eh, kom biɛri lala, I don't want, n je o. Domin ni yi da kom biɛri yaa, a yɛn mali m pari dari bee? Di yi pa carpenter n yɛn chaŋ ti m pa tools n chaŋ ti pili yili ka da kom biɛri mali pari tools maa. Nyin nachimbila yi yiɣisina nti da kom biɛni ka gɔɣiri kpe na ma lambu. Chɛk chɛk yaa, Wasimani m-pa barili chaŋ ti dooni, eh, Wasimani. Mapuka yaa, din nyɛ loojiya m-bo grab shɛli ti bɛ mɔni ŋɔ zaa, gbala na ka bɛ barili chaŋ ti gbiri gbala. Ninsal binshɛɣu din existira na ni yɛra o yɛ binshɛɣu din be biɛhigu puuni. N-ti a ni wula? Ka yɛla bahi ma dabiɛm. A diri a daalizama a bi ŋmani. A zaŋ bihi maa zali diri a alizin shɛli maa. A ku tooi tiri ba suhudoo fiila shɛli din yɛn niŋ ka bɛ ti tooi nya ʒishee. Doo yili shɛli din nyɛ doo yi aliheri. A yi baŋ ni daa shiri so yi ti ba kɔmpiɔŋ ba ni saɣi. O mi yi ba loojiya ba ni saɣi. Cheche gba o di saɣi. Naawuni kuwa n je cheche la. Nyin ka bihi maa saɣi maa. Bɛ bi saɣi ti so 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 nyin ka bɛ saɣi. Bihi ŋɔ Dagbaŋ ŋɔ ni pii ba laɣiri yi mi na n-duɣi yuŋ saɣim. Dama maa maŋmaŋ ni nyɛ liɣiri maa bɛ bi mi bindirigu shɛli shee pa gɔra maa. Ka yɔhira. Ka golisira. Ooi. Daliri ka shɛli pahila dash five. Wumma, daliri ka luɣ shɛli m pahila dash five. A yi dana nyama hali doo maa yi chɛ a ka pa dash five na nti gari nyin kari polo, a daliri maa m-bala. Oh yes. Liɣiri lan fara, liɣiri pa daliri, fara mi gba ku tooi nyɛ daliri. A yi kuli liɣiri lan ka di paai daliri m-bala, to a yi kuli fara lan ŋuna a di jɛhim maa. Di mi ka naa la yɛli ni a yɛn kuli la doo zuŋɔ ka o sa mali biɛɣuni, kulimi ŋun ku mali zuŋɔ biɛɣu sa di yɛn niŋ yi wumya a yi nyɛ doo yaa ka o ku tooi di ka ti a o ti ti a baa ka a bia ni ti yiɣisina o ni tooi mali Naawuni ku naba fara la laa ka a yɛn be ban be kenya ban daa pun mali liɣiri maa bɛ bihi maa kuli nyɛla liɣiri nima ban daa pun mali liɣiri bɛ bihi nyɛla liɣiri nima di zuɣu wula a yɛn kuli doo bimbo dash five a yɛn kuli doo bimbo dash five bimbo dash five to yi mali zuŋɔ wo sa ka ka a yɛn taɣi so a yi kuli doo gba yaa jama wumiya di nyɛla. Mini a kuli la dash five ŋɔ, a kuli ka di nyɛla o ti lan ka dash five, ka a lan taɣi ti kuli so yimiya. Do you understand or you don't understand? I agree with you, Thank you. You are good, more than good. You are right. Wula n-nyɛ li dash five bee check check? Dash five. Sister. Niŋ salo labina. Mani. Ɛn. N paɣiri n Naawuni ni ti tamda naa. Ŋun chɛ ka n kana ti zani kpe n-yi malaika zuɣu. N ŋɔ sɔri ka a yuli. Wula? Shɛli. Ti yɛma ŋuna shɛli ka pa shɛli domi din ku niŋ ka a ŋmaligina kpe a shifa ŋmɛma n maŋmaŋ gba zaa baŋya gba di zuɣusaa malaikanim maa nya dɔna ban ku shiiga ti ma kaman o daa niŋ ti Josef shɛm ka lee niŋ ti maa gba mi na Pita so a di chɛ ka ti darigi yɛltɔɣa maa a mi doo mini Zanna zanna nyama a nya a yi ka fiila nyin chaɣ ma n-chaŋ bee wula ka a voya ma na ti zaya gabiri fiila la? A ni shiri ku yuli ma maa, a saɣi dirili nyama. Eh, nyama. Maybe ni sa ka tiŋ maa a bi nyari ma, nyama. So nyama, kaafin ka doo ti yɛn boli ma ni n zali, di yi pa o ʒila dash 5 zuɣu, o ku tooi taɣi na ti Kpɛɣiri niŋ a laasi ni a niŋ shɛŋa maa. N ku yina chana ni n suhupiɛlli ka a ti tuuma dabiɛɣu shɛli a ni tuma maa. Naawuni ni bɔhi a n bi niŋ a yɛda. Akalala akunye fresh baby Nyinde bi gbara no baby No baby na na oh lady No money no baby Akalala akunye fresh baby Nyinde bi gbara no baby No baby na na oh lady Puhigu lan kani ba. Bo ka a zaŋ tani tabi shɛm? Bo ka a zaŋ li niŋ ka kpalansi ʒibu ka a chani? Kaman a nya ni kum maligina ka nya n yɛma zaa kum maa, bo nɛma ka a ye shɛm? Booribili n-nyɛ a? Zuŋɔ a bi su kom? Yɛli ma a ni boli ma shɛli zuɣu. Ka alizama ku saɣila paɣa zaa. Hal ninkura ni wumsi ti ka yɛli ti ni ti nyam binyɛr shɛŋa paɣibu ni ka bom ba, a mali li mi. Di zuɣu zom a tuma Naawuni. A yi yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa din tam ni n suhu, a ni ku ma ka n suhu. To biɛɣu yi neegi ka n na bi nya a, n ti mi nya ma la kpe ka di nya ma. Naawuni zuɣu, a di mi binshɛɣu din be n suhu ni. A naan baŋ ni a tɛha m-be n suhu ni ka n ku ku chani. Ka ka mi yoya m-bala o wa ban maa ya biɛla. Yɛla ka n daa yɛli daash maa ba. Wula? Ya daash maa ba. Naawuni zuɣu daash maa ŋɔ ma yaa yaari bɔri. Nyama, a nyɛ ni yɛra daash maa di kani ma mini a ku tooi chani. A nyɛla a wɛjira maa di ku kaman mini a biɛhigu. Ti ku luhilimi ti ni ku zali shɛli polo maa mini a biɛhigu maa ku yɛrimi. M ba yɛli ma, ka n ku gba mini n deei nima ti tabili ti zɔbihi doo ŋun yina polo yɛri ni o bɔri ti. Ka ka daashi So o ma ni na chɛ ka a be m biɛhigu ni maa gba. M ba yi ŋuna, n yi ŋuna bɛ ka n yɛra ni a dami a tim o maa n-ti a di bi wumdi mi. Kaman zɛri nyɛ n kuma mi. A ni be m biɛhigu ni maa, n di bi zaɣisi ka n ku lan mi a gba. Nyɛ ŋuna n ku ʒiya ŋɔ, di bi tum ninsal ni mi a. Ma dash maa n-ku nyɛ a problem bee ka la? Dina. To Naawuni zuɣu, n gba mi po Naawuni ka bi labisi. Hali dash yi ti kpalinla zaɣ gaŋ yɛm, to man mi n-yɛn dali ka. Damli hoo. Naawuni gafara, a ni bali. A ku balim ma. Nyin dee ni bi da daashi maa, nyin mira ka a ti nya ma ka n niŋ gba ka a mi ma, a mi miri ka a ti nya ma gba ka boli n yuli, a ni ti boli n yuli maa shɛli n ni chɛ ka a baŋ ni n nyɛla Aba, aba, paɣa soli din da, din da. Daashi hoo. Din da, ui. Wɛl jira fiila ka n diri a ŋɔ. M ba zaligu n-nyɛli nyin. Ui, m ba saɣi deei zaligu maa. Alahiri dali ka n gba zaŋ li yina nti zaŋ zali n ka du n-ʒini di zuɣu. A ti n-tɛhi mi la ni paagi occasion maa ni, wula ka n tabi gaya niŋ li? Bɛ ku lihi tuya. Ŋɔni. A na ku kuma suli ŋɔ ka yɛn ŋun ti a kiisi. A ni ʒiya maa nuu n-kpɛri ma maa. N ku zaŋ nɛma shɛŋa zaŋ niŋ a. Di so kaman bɔɣa yaa bi so. Man tiŋ ka n chaŋ kana maa mi ni chaŋ tiŋa woligi ni puu maa doli yaa. A niriba maa lan kirimiya yaa n-ti a bi paɣi li. Jaŋ ni a bi zo kom. Ok, din nyɛ tabili ta yaa. Aba, biɛla. A chani maa? Wala a yɛn zaya. I'm sorry. No, you're not. I said I was sorry. What are you doing I am here? now. Go away! Moto ŋɔ di yuli dash 5 Gole ashili gole ku be dash 5 maa. Paɣa ni pali o tooni ka ŋmahi o ŋmahi bini maa pam to din chɛ ka paɣa maa yuri ma di pa shɛli o paɣa so ka bi ku mali li Di safi bɛni babila ka lee ka lesi lesi gas maa ka yi ŋmaliga di mini tondo. Ba jiya ka di bɛ ma ka chaŋ di ka jiya ka di bɛ ma. Yima le yima. Mama, I started riding motor since Nkrumah was not even in school. Before Nkrumah was selected one of the best among others. Bago. Anya ya, mbihi ŋɔ ni zaa, Hadija, Arija mali a bariga. A yi dɔɣi bipuɣimbila yaa, o chaŋ ti kuli fala lala, Naawuni ŋun kum o mini o yidana maa. Ami. A yi dɔɣi bipuɣimbila ka o ba Arija kpee, to Naawuni ŋun chɛ ka o chaŋ yaa, ka bɛ ti pɔmpi kɔndɛm m-pɔmpi yi o zuɣu, ka o zuɣum ka deei kɔndɛm mɔri. Ami. Wamma. Wamma. Kuma saa saa ti ba ko to. Ka ba ti ba ngba. Ba ngba. Ba ma ka yisi. Ba ma ba ma. Ba ma ka yisi. Ngo ba gbali ma. Eh, ma so gba ka gbali. A ba gbali. N bi gba ka gbali. N bi gba ka gbali. Awo ma Moto a saɣam bɛ. Lihila moto ŋɔ man daa laafee bi paai. A bi lum maa pa. Yɛla ayi n biɛni ya. A yi ba dash 5 di yi lu a bi lihiri ninsal ŋɔ daŋ zuɣu. A lihirila moto ŋɔ saɣambu zuɣu. A mi gbubi Opro phone a baŋla phone Opro phone. Ku zaŋ niŋ chaji o. Di yi ŋmaya a gba yi ka bi so ni Opro phone ŋmabu ti man jɛnjɛɣu. Kuliya yuŋ ni wuntaŋ a ni bɔri yaa di jɛnyin kam maa. Chɛmiya. A ku bɔrɔ saha shɛli ka nyɛ kamina yaa. Zaŋ chɛba ku zaŋ chɛba. Ba, n yaa je ŋɔ yaa. A chɛba. A zaŋ da kuli. La, a di saɣi ye. A zaŋ da kuli. Ŋun maa nyɛ liɣiri ka liɣiri kaman bɔra man ku jɛm nim bia yaa. Ka liɣiri kaman di bɔri ka bɔri da gɔra ŋɔ. Man jɛm nim bia kuli dee faralana. Niri yi dɔɣi faralana a dɔɣi yoli yaa. Niri yi dɔɣi faralana a dɔɣi buɣim ni bia. Bo. Do whatever you want in northern region. Ni tooi niŋ o binshɛɣu kam ni bɔra. Whatever you want. Ibi maa pikin o, o be kpɛm nuu ka o di. Man dɔɣi bia maa, daŋ lan kani. Dash 5 ni yina daŋ naai Tamale. Baɣa yuli kani. Whatever you want, do to am. Abi Nana, do whatever, do whatever you want in northern region. I give you that audacity. You see am? An bɔra nyin zaŋ in my house, no problem. A yiŋa maa bi viɛli, ii, a yiŋa maa bi viɛlli ka dagɔrili gola ti bɔra a yiŋa di ka taali shɛli. Amaa nyɛ ŋun dɔɣi bibiɛɣu, a mini jahannama n-nyɛ tab maa. A wula bɛ? Nyin mi yi dɔɣi faralana, to a dɔɣi sheege. Paɣa mi yi beni ka kuli faralana, nyama a yɛla ka di ni. Di zuɣu m bia ku kuli faralana yaa, zaŋ o chɛma, a bɔri binshɛɣu kam, do what Do, do what you want. I give you the audacity. I give you the authority. Abi Nana. Abi Papi! Abi, yes. Papi! Papi himself. Abi Sanana. Oh, Papa, I know me shaka. Oh. Fire, pop. I've been up, sleeping on my belly. Every day yearly. No good mail in my tummy. Nigga was so hungry. The dice keeps on rolling. Rolling and rolling. Hey yo, Gulmala Noel Kasafi. Yeah man. International. Ai, ʒinimi ʒinimi kpɛ o ʒini maa. Ai, ʒinimi o. Ku chaɣa shee daa maa. Di ŋɔ maa ka yɛltɔɣa shɛli n Okay, okay, okay. No call up phone. Na le. Eh, na ka na ka gani. A nyɛ ni zaŋ kana kpɛ ŋɔ ka binshɛɣu shɛli zuɣu n chɛ ka n zaŋ kana kpɛ I want to relax. About what I'm relax. I do understand. Man, mala self container ka di be kam. Nimaa ni vuri especially boys boys maa yi chaŋ nimaa ni Stephen maa yaɣi hali ni tooi chaŋ ni ka m ma nim maa paɣa kpamba maa ka kana ti ti fooni sɔŋsim ka bi bɔri mi a gba hali ninkura ban ban mɔni bahi bi nyandi ba ku kana ti ti fooni Tamale ŋɔ ni bahiri ninvuɣu shɛba mɔni di gari niriba 300 ka di yɛn mani dihiri ba bi yɛm amaa so yi zaŋ chaŋ nimaani tooi niŋ ka bɛ yaa piɛ foolii n-guli o so that's why ka n zaŋ li pahi kana kpe ŋɔ kpɛŋ ŋɔ mi maa mi a ni na bi mali li n na ku zaŋ li mi for the for mid times to connect the things and do something Have you understand? So nyin maŋmaŋa ŋun bukaata mali o yɛn yila nyin sani na. Dindee niŋ ka a piri bi dola dinni, a ni ku nya ŋɔ ŋuna a bukaata mali mi a gba a yo. Domin shi biɛhigu ni be shɛm maa daliri ni lɔɣi yi ti kuhi ka a kpahim baŋ a yɛn baŋ ni yes a daliri biɛɣu ni nee maa. Ninsal mi, ninsal niŋ ka yɛda, balee ninsal kpiɔŋ. Amaa di zuɣu mirim na ʒini kpɛna ka ti dee. Yaa mali ʒini kpɛna. Kamara bi tuna a yi one way la. Bi tuna ti dee. Maa mi din chɛ ka n yi one way ʒini. Wula ka n daa yɛli? N daa yɛli a mi yɛn bɔrila dash 5. N tuzɔbihi maa zaa bi mali bɛ yidaannim mali li mi bee bɛ boyfriend nim mali li mi. Man kɔŋko boyfriend na kani ka n yɛli a yɛn bɔrila dash 5. Nyin dali baŋ ni kamani a ni tooi nya dash 5 maa n-ti ma. Din ŋuna, binshɛɣukam niŋla ok taai. A ni ya nyaŋ ka a laasabu dash 5 kaman Agush, Agush 1, Agush Jij, ka n shiri ku ka dash 5 niŋli ka laɣiri paɣa nuhi ni n ku niŋ o to. Eh? Eh, ma di tu ni yi maŋmaŋa, di man maŋmaŋa yɛla de six billion, cheechinim nahirila anahi ni six billion ka 200 la. De yi maŋmaŋa din ka a pun niŋdi ka faani vubiri ŋɔ maa, man ka yɛtɔɣa lihi la. Ooh, din ŋuna n-nyɛla n dash 5 maa. De laɣ shɛli ni bɔŋɔ more than 80 million la, ka a yɛn nyɛ dash 5. Eh? To di zuɣu hali gba ni ʒiya ŋɔ maa, di di tu ni a di kpe ba, a gba a bɛ o. Din bɔŋɔ ku tooi da dash 5 chɛ ka n zaŋ pahi ka ti yi ka n zaŋ a chaŋ yaa. Dee a yɛn alahichi jooi ka a diri sani ka n ku zaŋ chaŋ ka o ti pii dash 5. Chɛ ka n deei laɣiri maa gbuba. N ku chɛ ka o pahili viɛnyɛla ka dee ka a roofili. A gba a bɛ. Laɣiri ŋɔ di kpe m ba nuu ni. Bɛ ku ʒiya ka n ti dihi moto ŋɔ chana. Man dee zaŋ a kpe ti ma ma ka yi ma ka so yɛn ya a mini dash five n ku bala. Ku chaɣ n deei laɣiri maa gbuba. N deei. M ba ni ku ʒiya ka n ti dihi moto maa chana ti yɛn dundɔŋ ni. A ni lɛbi A ni nya ni yɛn dim ma shɛm. A ni nya da nyama chɛ ka n wahi zaŋ laɣiri ŋɔ ti ma ka n ku niŋ binshɛɣu ka a nya a gba a A ni ku chɛri ma ka n gbuba. No, n yɛn chɛ ka a gbubi lala di bi niŋ because man gba bukaata la bi mali a gba a Bimbɛri mi yɛla ni baa ni baaka kowa jira mutane ko ya yi sochi a ba a je ka bukata mali dash 5 ŋun yaa hali baba ni ʒiya ŋɔ I bought dash 72 n to dari ka bɔn kam kam ku tooi da. Ka n yɛl a yaa, dindee ni niŋ ka laɣiri ŋɔ yi polo ŋɔ maa mi a ka. Duu ŋɔ ni ka yi dash 5 n yɛn dali n-ti a duu ŋɔ a gba a bɛ ni pa m-paala ti ba market ti nya alahichi doo ka a doli. Ai tiba nyama hali ni yɛra ŋɔ ti kpe timba market ka bɛ yɛli wɛda nim maa yaɣaya a gba a bɛ mi ke mɛta wɛt. Ka yi chɛri gbaliŋ di saha ya man yɛli that's why fo di ni ku yi polo ŋɔ a ka problem ni pa ku mali mi saha kam di pa nyɛla a so a ka problem. An ku nyɛ dash five ŋɔ lɔɣɔ di lɛbila asarachi maa yo a di lɛbila asarachi maa a yi pa niŋ highlights Allahu akbar. Wa le duniya ŋɔ tini nyaɣa kiyama yi ŋɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir Ya kan dia goal, football kan dia goal, n yɛrila suuliya kan dia goal, handball kan dia goal, goal n nya to ka gbaai. Khadija. A yɛla niŋ ma lahaʒibisi pam. Wula? A zuɣusim maa di kan mali. Dama din chɛ ka n yɛn yaa niŋ zuɣusim maa pam maa bi yɛla shɛm. A yuuni ni ku ŋmaligi yi sagbani polo. Yina vita, yina vita, yina vita, yina vita. Paɣisara m-bala. A ni doo chɛrimi. Chen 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 designer. Chen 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 original. Chen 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 so. N ku yi shɛri ka lan chani ti dari buɣim. Shelly I'm bene come and darbora. I'm chama can life zora. No go play with your heart, I'm a footballer. Alexander, Kama asking wala Alexander. A lɛbila wuliɛɣu n-tabili niŋgbuŋ. Alebile wuliɛɣu n-tabili niŋgbuŋ. Tamali nim yi zaɣisi ti tiŋ kul la liŋgbuŋ. Alim maa ni yɛlima ni n chɛla ŋuna dindam. Yɛlima a ni bɔri binshɛɣukam di ni yaŋ zuɣu. Mina vita. ka n niŋ li ti a. A zuɣu ni kom ba na kpa Di ti dam ka ti za ti zuɣu yin kpa A pa chai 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 A niŋ doo chari mi chai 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 Daddy. Wando. Kama n bi mi ni yɛn niŋ ma shɛm zuŋɔ dabisili ŋɔ. A mi mani m-bala bee ka mani? Nyini m-bala. N na bi ba. N suhu ku paligimi zuŋɔ dabisili ŋɔ. N na bi mi ni yɛn niŋ m-maŋ shɛm. Ti ni lee bɔrila maa, a mi mani m-bala bee ka mani? Nyini m-bala. A samyoo ni nyɛ shɛli m-bala. Zahindi m-bɔŋɔ bee yɛm? Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiiba ka lee bi niŋ Naawuni A mi binshɛɣu a ni yɛn dunia ʒii puuni bin yiŋga ko kaman kamfara. Dini n-nyɛ n suhupiɛlli. N nyɛvili, n niŋgbuna zaa. Daddy, m bɔrila dash five. Dash 5. Khadija, a mi ni man pa paya la Dash 5 ambassador. Number one, number one, number one. Ay, Nyɛ ma ŋun pun mi ni namdi shɛm. A nyami kaman lee yɛli a yi dash 5 maa yɛn gbaagimi alikauli Naawuni be suŋ n so nyɛla ŋun yɛn zaŋli ka ti chaŋ ka ti piigi a dini. What? A nyɛ alahichi yankɔnim zaa ban zaa diri a ni. Mina Vita! Gala Dash kam ka 5. bɛ bɔra. Yi chaŋ ka ni bi niŋ li ti a ŋɔ ka n lee niŋ li ti. Ŋuna n-tabi ma ka tiri ma suhudoo. Chɛli Hadija. Bee shɛli n-lahi beni. Daddy. Bee shɛli ka a lahi bɔri ka a yɛli ma ka n niŋ ti a. Daddy. Thank you. Thank you very much. Di tu ni ma ni n tanka ka ni nyɛ n tanka. Kan bɔra ni n'o nyɛli bɛ bi chan kan dɔla n bi dɔli so ɲini kan dɔla n lɛbila gadam n sɔn ma n bi lahi nyɛra. Azukanda yilzom. Depression. Wani daa ku yɛla shɛm maa din ka man na ku ʒiya. An kpɛri ti fɔhi ʒiya maa. Man yɛn kuli yɛla din nyɛ shɛm. Simple ka big deal n yɛla mi yaa saɣama 2 weeks maa kaman yusa ni bɔri shɛm. Ka chaɣ bi fix dash 5 maa ta yɛn saɣam. Ka mi chɛ ŋɔ n ŋmari bi barila. Kan pun yɛli di zuɣu ka n kana ŋɔ ka chɛ takahi maa yaɣiya alahiri dali yi paagi n ti do bihi maa shɛba n deei n ma bi shɛba bɛ gba dala wɛjira maa bia gba yina alahiri dali maa ni yɛn niŋ baɣali maa di nyɛla toli shee bi tuma pɔi ka niŋ baɣali maa ka n lihi n ku tooi yɛn diri takahi maa di zuɣu ka n kana ŋɔ. The one was simple n yɛli a nya yo I understand ma na ma yawa chika so ʒiya din chaŋ mi la pun yɛra ka ta options maa ŋɔ a pun ba moto ŋɔ kurimi ka a ku mali tuuni ŋɔ maa a waya chɛ ka na ta options maa nyɛ a yi bɔra ka a kana ti be kpɛ 2 weeks maa ka n yuusa bee a yi bɔra ka a be a yiŋa a be a yiŋa especially n bɔra yaa ka a kana wuntaŋ yaa ka a kana. Man ku je shɛli wuhibu maa ka bi bɔra, asibashi yaa ku wuntaŋ yaa ku n tooi be daa soli kamani ti sani ka n tooi bo ka gbaai a nuu. N zaŋ bi viɛlli ka gbaai a so chɛ ka a soli pita ka daa fari ka tuma simple and short. To nyama. Man lee yu sandaani ka dali ta n-dee ti niŋ dee shɛli ka chaŋ occasion puuni ka bɛ ti zu dash 5 maa n-lahi chaŋ ka bɛ lahi fiksi shɛli n-lahi taai yaha. Di ka shiri. Oh. No, din nyɛ din nyɛ promise n naan change mind ni chaɣ fix li zuɣu ba chaɣ 2 weeks maa ko paai. Kpaŋ maŋ 2 weeks maa ka a wuhi baŋsim ni dee wuhi baŋsim ka a baŋsim zaa n da iPhone pa a baŋsim pam a iPhone a baŋsim biɛla a dash 5 koŋko so nyin wuhi mi baŋsim maa ka n da iPhone 12. Mala. Noo zuɣu ka chɛ takaha maa mali ma pum ka dira ka di takaha wum. To nyɛma hali bi fixiri ta ka a bala a ti chaŋ occasion ni ka bi zuli n na yɛn fixiri shɛli. Sure. Chɛ ka nyin yɛri ŋɔ tu zaŋ yɛri ŋɔ niŋ baŋsim a gba yaa. I am feeling love. Akonya, baby, uncle so too but darling. I am feeling love. You need to my feeling, sweetie, darling, feeling. Feeling when you're a good feeling. Dash 5. Di niŋ ya laɣ'ʒibisi o. Di chɛliya ka di niŋ ya laɣ'ʒibisi. Man suhu ni ŋmariga. N suhu ni saafi. N suhu ni salli. Daddy baako pɛ. Minanvita. Ka zaŋ o chaŋ yɔŋko sani ka ti ŋɔ li zaɣ palli o garai. Nimaani yɛli mi suhu bi paligi. Ka irin check check n-nyɛli o. Yi daa ni chaŋ zaŋ helicopter nim na yuli ŋɔ ka di bin gbaai o. An yɛri ma, a ni mi nyɛ so ka o bala check check. Ai, nyama, masa, so zaala dash 5 nima. Bee wula? Dash 5 nima, so a ku tooi zaŋ ŋɔ maa na ni a ti yaagi ti. Masa, a piɛlimi ka m beni ka a be a side ka m be n side, so ti zaŋ ŋɔ na ni a ti yaagi ti. Bee ka lala, next week polo, n doo yɛn zaŋ ma mi chaŋ alahichi yaŋ dash 5 white one ka di. Ai, yoo ti ni nyaaŋa. Ai, bumbo. Naanzu ti ni nyaaŋa. Ai, ti ŋɔ ti ni saɣiri ti yɛn koli. Ti ni niŋ kuɣu kura ni. Ai, ini diɛm ba dash ti ni baŋ gari. Man yɛri yɛm ya yiri ti ni pumpɔŋɔ ya eh, shine your eyes. Shine your face. Eh, mama to tuni kana ne kama ka bi dɔɣi paɣasaribili ŋɔ ti a wuhiri a maŋa, bi tiri a tiri a maŋa. Chɛli ka wuhi o dini maa. O maa zaŋ ya tɔɣisi. Ka bi lahi bumbo. Yɛma moto kuri ka a baŋ. Di zaa nyɛ moto kuri. Di ŋuna a bi ne. Zaa yɛ chɛma. A bi ne. Chɛma n-yɛla ka a baŋ. Yuŋ man din nyɛla din yɛn paana. N ʒini asiba. Ka chɛ ka bɛ ti zaŋ moto kuri yɔɣu ma ka a kana na. Chɛ ka 50 cedi yɛla ka a 50 million. Oh, 50 million nyɛli maa. Maa maa maŋa. So a zaŋla bini ŋɔ maa na ni a ti yaai bi ti. Ka ŋɔ ka ti niŋ bɔra, ŋɔ maa di bi koosi. White one maa dini n-nyɛ li. Bɔɣiri puɣi zaya la. Bini palli a zomi n-nya a. Zomi n-nya a nini bi neei. Ma yi sani nimaani ka a zaŋ lala bini ŋɔ maa na ni a ti varisi li. Shɛɣu bi varisiri. Yɛligu zaa amaa maŋa Naawuni zuɣu m baŋ ni di piɛli lala bini ŋɔ ni a zaŋ li paɣi saɣim shɛŋa. Kashim, nyin to nyɛla suhudoo n-do n-dali kuɣa bee ka lana. Kashim yi chɛ a ni di n nyɛvili. Kashim wato nyin deela n laɣiri maa n-du n-di ka ʒiya kaman bɛ yiŋa ka n suhu dali taba. Kashim, a mali niŋ ka ni yɛn gbaai shɛm ka n chani n-kpalim bilisiri n nuhi n-yɛri n kɔŋko. Ka di a ni deei laɣiri maa a ni yɛn fa ma mi bee? Kashim! Kashim yɛli yuri a yɛn fa ma mi. A bɔri ni n daa bihi tiba ka bɛ lama bee o? Ka bɛ yɛn ni n zaa m-bala bee o? Nambɔɣu ni nambɔɣu ka a daa yɛli ma hoo Kashim, bula ka n kana yili ŋɔ? N kana yili ŋɔ n-daŋ. N kana yili ŋɔ ata ka a yɛli ma ka n yi. To a ni nyɛ zuŋɔ ni kana n-tiŋ ŋɔ maa, Naawuni pii pa laɣim a ni pɔmbu vu sambani. N ni ku kana ŋɔ, man kpalim bahi ka dina ka n kana ŋɔ. Asha ka yi di kana ŋɔ ka madiri tuna a kam na bu shɛm ka a di kana yi mi ŋɔ. A Kashim wula Dagbaŋ yi ti bi wumdi Dagbaŋ la yuri ma fafa sani ni kpa shɛba buri n-ti ka bɔ ti zaŋ tuhi taba bula ka n kana yuri ma ka n daa m-bɔŋɔ ai di zaŋ ma n-zam o ka yiri yiri ninsali n-nyɛ ma chɛ a m-baŋsa ka bɛ doo yiri n-dahim ma ka n ʒiya maa. N waya n mi ni di laɣiri maa ŋun yuya to amaa paɣa dirila bunahi ma buta ka a kana maa. Amaa maa mi ni gomnati so ŋun deei ti ŋɔ ti ni daa mi li shɛm ka laa ka di chaŋ maa, di zuɣu yɛn sɔhimi ka a pahi ma chiri yiŋga n-kpaɣi alikauli dindali ŋɔ a ku kana a yɛn ʒila a liɣiri. Kashim, ka gomnati laɣim ka n daa kpaɣi kpaŋ maa o? N mi la. Ka a mi la, amaa wula ka a yɛn guhi ma niŋ ŋɔ? Kashim, man ku lan chɛ a yɔhim ma o. Ma ni ku kana maa, n kamina. A bi wum li yɛla ya dee? Ni wula n-kpalim ʒila yɛn kpaɣi alikauli. Alikauli m-bala n-kpaɣi li. N jɛm ni yɛla ya bakɔi bee bakɔi bayi ka a ti kana ka di lan nyɛ yɛtɔɣa wala sokam ka yaa kpahim ba chili yinga ka di niŋ chili ayi maa. Kɔi Kashim, million pihinu, 50 million, di timsi pam. N ti mali daŋ ŋɔ ni ka n di bee dakoro ni kaafin ka daabia ti yɛn kpaŋ o maŋ ti laɣisi nyɛ million 50 ka a di n-waasa nyɛli ka a deegi million pihinu kulila 50 million ni a chaŋ ti pili a duu a yi pili a duu maa goli muni a ni ti mali kpiri a lan bala. N waya tim ŋuna ni taai. Ma ma ya ya ni taali ma ma ba a ʒiya ma mi ni di nyɛ ŋuna a bi zaŋdi a business liɣiri diɛm a lahi ʒi gula n be di saɣiri ŋɔ ʒi shee ba mini o mini zaŋ a liɣiri zuɣu ka a che o gbari gbuni saɣiri ŋɔ maa mini che o di gbari gbuni domi o daa deegi a liɣiri ti da fulaanima niɣi ka o nyin ka o gba. Ai, n marayinim daa gbubi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. N marayinim. Wato n marayinim. A diya ʒishee ka bɛ daa gbubi li. Eh, dama nyɛ vili ŋɔ maa n-ti ma yiŋɔ tamali ŋɔ ka n bɔra. N jɛri vuri. Ni goli ta, ti ma goli yiŋga maa. Golibo! Kasim golibo! M paɣa Naawuni paɣa m-baŋ ninvuɣ shɛba mani ni mi fiti yiŋɔ tamali ka chani ka di ba piiri mani ŋɔ maa. Di zuɣu a yi bɔrila ni ti kana yili ŋɔ ka kabili n-laɣim ŋɔ, a mi bɔri ni ti dabili ma buɣim Naawuni zuɣu ni n di ti lan chɛ ka n kana ka di nyɛla sorry. N yɛli ka baŋ tiri o maŋ chaŋ ka di no nyɛrigu maa ka a ka a kpee nyɛma amaa daa diri li tochima daa maa ka a na nyɛla ŋuni liɣiri ni bi mi ninkurigu m bɔŋɔ zuɣu biɛri ni kuma. Yɛli yɛn gbaai kom. N bɛ du ka wum binshɛɣu kam maa n tili ŋɔ ni ka Ya yɛli yɛn gbaai kom. Yoo. O yɛla binshɛɣu binshɛɣu kam maa zaa a nya ŋɔ a chɛ di 50 50 million maa tubo ka tum yo wo bugari maa maa hopeless N daa ku zaŋ yoli nti fiɛbi tiɣili bee dɔɣu di mali alibarika n-gari a ni do duu ka wumdi bɛ ni turi a ba ka a ka niŋdi li domin 50 million zuɣu maa. A mi ni ta ka a dira n-wumdi o ba turi ka ʒiya. Man ni daa nyɛ bia yahiri na, man daa mi yo m ba samli 50 million. A yaɣi na din ka a niŋ. Nyɛlisi ti simisi maa bi je yɔɣu. N daa yɛli ti ti cham yɔŋ la a tira chaŋ ya. Bɔŋ sɔŋ yɔŋ ka chaŋ. N ti cham ti niŋ n ti ve kasi kasi mi ŋa se laɣaba a a. N waya din gaani goma n daŋ yi kpahiri maligim ni a chaŋ ti vie ka a silimiingi seen liɣi taba ka a di ku gali goma n kpahi maligim n suhi Naawuni bee n chaŋ vie n tum nyin maŋmaŋ woligu di naan ku mali alibarika. M ba maa ka ma mi ku be maa gba nyɛ bia yiɣisira gba bi ni shɛli. M mi ni chɛ yili ŋɔ maa a ba yiŋ bala. Man ba yiŋ bala. Bin chɔɣa ni yaɣa na mɛ yili. Ka a takahi m bala. Di daa kom sɔŋ m ba ka o mɛ yili ŋɔ. A ni yaa barika biɛɣu gba di yɛn kom sɔŋ ma ka m mɛ dahi la yili. M ba maa kɔra. A bi kɔra. Bin chɔ ninkurigu kam bi lan kɔra. Ka bia lan ka ŋun yɛn doli o chaŋ puuni. Ninkurigu kam bi lan kɔra. A gantiri maa naɣ zuɣu. Ka gba di nyɛ A daa ku kɔri kuriga. Tamali noombili zuɣu. Wai n ŋɔ n gbuni di bi vi yaŋɔ. N ŋɔ n gbuni di bi vi yaŋɔ. Toto n pu n po Naawuni. O la kara yino Naawuni gba ni ku so. Mira. Ni ku so. Din kpaam baŋ ti yiŋɔ ninkuri ni nihariba n chaŋ nyu ti MP ni yiŋ hali ka loyi hari na ti baŋ ti o ku lan kuna o pun ku ti be paaki ŋɔ ni o niŋla exercise ka a chaŋ ti zaŋ wulo o ti ku nya saha biɛla ka o guna hey yɛlima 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 ka a ya ka o lahi maligira o bi yɛn ti a saha o ku yɛla laa ka ka a di di ŋmɛra a bɔrila dee New York ka chaŋ o ti bɔhi a yɛn ni kpalim bi pihinu ka a bɔra. Woo min ba a ni mi chaŋ li doochi a kuli shɛba da Niŋ ŋɔ chaŋ li. A bi chaŋ la. Niŋ ŋɔ chaŋ li. Bunna ko ka chaŋ. Hoi! Dɔɔni diba daa din pahi maa n daa piɛla so. Ka di niŋ bu nii. Bunna ŋɔ n-nyɛ n dini. N ba to Saturday o o kuna yɛlibu ni fita million sami dola mi. Yɛli loya Haruna. Nyɛ dama zuɣu tuma bee na yi ti kɔhi ma ni di niriba sama shɛm. To ŋuniya. Amaa kula je vuri. A chaŋ ya a gba ya a yɔrila a ba sama a bi vari o sandaanima. Ŋumbɔŋɔ ŋun ni niŋ ninkura ban gari ma binyɛr shɛŋa gba, o di ban gari ma ninkurilim ʒi laɣibihi ŋɔ zuɣu gba. M baŋ a nindi ŋɔ pala neen biɛhi shɛli. Tɔ! N kamina nti taɣi a paya. M bi gbubi a taali. Doo yi pun bɔri paɣa yaa ka paɣa maa je doo maa, ka taali n-nyɛ li. Din lan pahi, bɛ yɛliya ni saha ŋɔ nira yi bɔri dash 5, shee a nyɛla mina vita. Di zuɣu ka n lan kana ŋɔ. A vihimi ka bɛ yɛl a ni a ni bɔri dash 5 ti yi saha shɛli shee a mini a vita yɛlimaŋli mani baako pɛ wa di kɔŋko n-nyɛ ma. One dog. A ni kpɛrina maa bɛ nyɛli din kam paai paai di baya maa. Dash 5 din nyɛla saɣiri n sani. Ma ŋuna, ma ni yɛli binshɛɣu kam yɛli ma, cham ka a nyari plain plain. To amaa a mi binshɛɣu, kom n-lu n saɣi jira ka n saɣi jira binshɛɣu ni yuya maa a gari ma n nina ku tooi muuvi. Paɣa suɣili, mari ŋuna a bi chɛ n-taali. Nyama, di pala m bi chɛli a taali. A mi ka a ni dɔni n ku tooi pani a zuɣu. Di zuɣu daansi maa di beni, n ku taai zuɣu, n ku taai biɛɣu. suɣulo. Mani ŋuna a bi chɛ n-taali. Yɛtɔɣa kura maa ka a na gbubi ma. Ma dash maa zuɣu ka a kana maa. N bi bɔri dash paɣasarigu. Nyama, a cham ha nimaani, mani kamina ni n-ti nya a hankali. Mani kamina ni n-ti nya a hankali ni nyɛ shɛm. Ka ti kana ka a diri ma laafila din pa m baaba ni yɛn ni o bɔrila dash 5 maa zuɣu bee paɣa n-yɛn yi dash 5 m-bili m ma. A nya maa dash 5 paɣa n-nyɛ ma eh dash 5 paɣa n-nyɛ ma ti ni ʒe ŋɔ loorinima ka ti ni m-bɔra ka dash 5 paɣa man dagora puuni nyini n-nyɛ kaluɣi a ni nyɛ man boyfriend a ni kahi kpɛhi ma ni tooi zaŋ o na n-ti wahi a a wumya shɛm nimaani ka bɛ kana ni bɛ ti yɛli ka a gba shɛli diri tiri a maŋ niŋdi ma shɛm nimaani. Ŋɔ ŋɔ ko bala. Mali alaafee pam. Ba ana ana kpahi ŋmam. Ai. Charles Parker ka. Alaafee. N se paagi zali yili ŋɔ nyini nyini a ka barika a ka barika dunia ŋɔ a a la pu jiŋli Naawuni ni bɔhi n a ni pam su a daŋ zaa n bi chɛ bi zaa taali Naawuni ni bɔhi Eh, Naawuni ni larigi ma shɛli m-bala. Ka Naawuni ni larigi a shɛli m-bala n yaa ni a kana m bia sani a ka larigi ka kana ti bɔri m bia Naawuni larigi a fara ka a sani kanna m bia sani Shii je yɔŋɔ a ni ʒi ni a chaŋ zali zɔgbeli je zali kɔbigu ni yiŋ maa polo ban polo ka fara ni. Shii je ŋɔ gula ka a yɛn kana ti bɔri m bia ka kali. Nyama n naŋgbani ni gaɣili n ʒe shɛm nyin lɔɣili mi ka waasi man kurili nini. Ya maa noli chuɣu ka ka baŋ shii je yɔŋɔ ya maa noli ya nyini. Hey! Adija! Adija yimiya ti nya ya de! Ay! A niŋ sim ŋɔ di ŋuni yaa zaŋ o kpe ka n zaŋ moto chaŋ. Eh, to ka kala kala yi ŋɔ njɛ. Kam yana. Eh, kamla kamla. Eh ya. Eh, o ka bo ka kala yi ŋɔ sa. Mba. Yari taali. Yi sa bebe. Di taali. Mani mali bihi ka ku tooi zaŋ bihi ŋmɛ nyɔɣu yiɣi o tiŋgbani ŋɔ ni. N dɔɣi bi shɛli ka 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 la ŋubisi ka biɛɣu. Moto kuli ŋɔ. Mba Naawuni zuɣu nira ŋun ka ku tula ayuɣu ka polo o lan Naawuni zuɣu ba nyɛma ni kpe nti paagi o ni yɛn niŋ o binshɛɣu maa. Nyɛma a biri nyɛla shɛm nyɛ ninkurigu di chɛ ka fɔŋ ŋɔ nima bi sɔɣiri yɛra a yɛltɔɣa na ninkurigu ni nya naa malila bihi maa kɔhira ni dash 5 na bee dash 6 la naa bɛn saɣi nana bi viɛla ninkurigu bi viɛla la ko ŋɔ ya an kari o maa an chɛ ka an pahi bihi maa zuɣu ka kari o ka di ti nyɛ ŋun yira dali Labi n bi wum labi yɛli. Yaa n pahi bihi maa zuɣu ka yi yuɣi nachimbili maa ka di yi ti nyɛ ŋun yira daliri m-bala a ni tooi baŋ. Ŋun taɣi dash 5 la dash 5 yi ku pa daliri to ŋun gbuba dash 5 la yi ku pa daliri ŋun gbubili. Oi wuma eh ya zara eh n bi wum ban ka ni biɛm yaɣi. Naawuni ni mali. Wula a tuma m-bala. Wula a tuma m-bala. Ti mi paana ka a ti pirigi a nɛma shɛm maa wula? A ni ku pirigi ka ʒe chaŋ maa wula? M pun bi yɛla yi dash five din bi yi polo maa mini a ɛhɛ biɛhigu maa di ku tooi kuni na ni mini a sunsuuni. N fara ni ʒe ŋɔ o suhu ku gbaala dash five a ni ku mali li nini kɔbu ni neei ka o yi zaŋ o ni tooi zaŋ ma ti a samdi pam. So dash five, dash five zuɣu ka a gba na explain n changing life, n changing condition, n che ka n low kana down. Abayo, ka dash five di yɛla n bɛ maa. Don't think about dash five. Let's forget it. Let's begin the thing and give her chance to do something before you die. and application abi understand. Nyama, a zuɣu puri di bi tumda, a niŋ stupid pa sheegi n-nya, muna ga n-ku nya binshɛɣu ka a ka, nyama a nya man ya, mani ʒiya ŋɔ di pa dash, bɔmbɔla n-nyɛ you see you see, you dey yab, paɣa suli lo, you dey yab, nothing dey pocket, come see food, come chop food, masa. This this one there don't use your soy. If you understand, nyɛma a yɛ ha tini ka ti ʒi sɔŋ zuɣu ka kpɛri nyɛma n biɛhigu shee. I have 18 building constitution house. Let me tell you. Here be relaxing parking place. A ti nyɛma n kpɛ to n kam na ni ti relaxing. A gba yaa ka n nyɛ biɛhigu ni yɛn chaŋ shɛm. Master, n puhiya ka pahi. Ka yaa chani o? N puhimi. Dash five ni nyaŋ suŋ. N puhimi. Oi! 18 rooms bɛ a la ka a boli maa. Ka rooms, ka rooms, buildings. Achoo! Naanzu a nyɛ mani, a nyɛ dunia ŋɔ zaasa. Dash five dini n-nyɛ mani a yi kana nti zaŋ n tumdi kaman a daa yaagi a noli yɛli yɛli maa zuɣu kaman n kana hali ti kpɛna kpe maa. A daa ku yɛli yɛli shɛm maa zuɣu kaman n kana kpe maa a understand ya bo ɛhɛn. Zaŋ sɔŋ na ka m mali laasabu ka di paai ka a kpuɣi. Bo. Laɣiri maa. O a nya ma. N nya a wala. Ɛhɛn, man kaani yɛli di pa dash five liɣiri ka a chaŋ ti daa bini. Chaaji kaman di kpuɣi. Ah ah, man ka. O bi ni a nya ma. Ka kundi saha ŋɔ, abayo, ka dash five, m bɔri a baŋ ya, yaa n yaab ma yaabu shɛm maa, ti ni tooi niŋ binshɛɣu shɛli din so a ni yɛri binshɛɣu, bɔ mi n-nyɛ dash five? La. Dash five zuɣu man ku chani ti yɛli gɛri ni m bɔri o. Yaha ni, oi. Ah, di mai kama a gba, a gba, a gba maa ni bi read la fast. Di bi tuna a di yɛli dash five. No, di yɛrila. A gba ya o. So a ni boli dash five maa, dash five kama yɛn ta. A yɛn daa bɔri la lam kusa, di ka n yɛn ta. La, o, hmm. De. Ah, a ti yin ka shee? De, a nyɛ ka wula ka a lan yiɣiri ka jɛm ŋɔ ŋɔ? A gba yaa dash five ŋun shee yaa ti ni mɔŋ ti ni hali chaana maa nuu bela di malibu ni maa ni. A gba yaa eh chɛ ka ba di mɔŋ ŋɔ man mina n ku yɛn chaŋ ka n ti da li ta. A gba yaa Man ko zaŋ kpe timba ma kai. Ma ni ya ya yiri yiri deei laɣiri ŋɔ gbuba. I di saha ihi kam ni kam yi niŋ yi chaŋ ka n da. Ka a ti pahi la ʒijo ka a di sa. La. N ko chaŋ ka o ku kpahi li ka yi maŋmaŋ nyɛ ka baŋ dash five ka bi Dash kpahi shɛli. five. Ko n kpahi li mi ka di di a che di bin wuhibu. Oi laɣiri ŋɔ maa naɣisi di pali ka so baŋ dash five nyɛ yina polo maa. Ala shiri nya dash five ana de ana ya hankali don wana de ai baŋ ni kama because ana distance din pa shi ŋɔ yɛla pam a chani ba de because hali din ʒi ŋɔ saha ŋɔ ti yi niŋ binshɛɣu gba ka zina ba ka zina ba hali gba hali ku bɔhiri n yɛli to di zuɣu n dee saɣi luŋ maa. M ba daa shiri yɛlila niŋ ma ya ni yi niŋ zina ni alijanda ni ka a yi kpe. Hali gba Naawuni gba zin shɛŋa beni gba Naawuni ku yɛn niŋ ya yɛda tin ya ka yi niŋ li naai ka o lee wɔɔni ya. Di saha ti ka ti suhu yuri ma paya. Ti bi yuri o. To di zuɣu n dee Naawuni mi pun mi ti ni niŋ li shɛm. A ni daai five maa ku chɛ ka ti naai ka m baɣa la moto chaŋ. Ti piila ka a zaŋ kuli. La fo naŋ yim nim ni nyɛ paɣaba na. Paɣaba na. An ti lan ŋmahi noli. N ku chɛ ma a yɛma ni ʒiya ŋɔ. N zaŋdi yilli ŋɔ puhiri Dagbaŋ kamɔni nim zaa naŋgban yiŋga. Tampo diri dari nyɛ ʒim mini woligu. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa zunzuya kɔri ni nyaɣibuya kum sɔŋ bɔri shiriba. Sukpa kara nyaɣiriba, danta ŋmɛriba, doli soli ka soli niŋ sochira, doli yɛligi boli saa. Moto n baya. What? Good! You want to be What? What? Good! What? What? Nyama, this pa karma. Why? Ba zan ba kun na da kuma. Why? Zomiya tɛ zomiya kuma ɲɔgɔn de ba. Why? Ba. Why? Naawuni zuɣu nyama this pa karma. Momo Naawuni zuɣu n balim na ti zaya maa. Boba n ku doya maa. Chaŋ sparkle ka. Wai, Naawuni bɔha. Wai, ɔlɔ. Wa. Naawuni nara nyini. A bi zo nimaani. N zaŋ mi maa so makaranga pompi. Makaranga pompi. Moto n baya o. Makaranga pompi. Helicopter ka zaŋ na ti kuma yim. A ku so bɛ o. N kani mina ka yɔ sniper maa yili barigi ti solo baba. A ku so. Nyini. A ku so ni. Balance bu maso beni wo mila snatch bu boy stop bu ni nyanga zu kwalan kalo kalo kana shia money through ho mbon nang battery Okula ni o. Nkuwa. Ka ti gbaai ma ka sheega nyini. N ŋun wɔgi shɛli ka kokɔɣili ko yɛn wɔri ŋɔ. Gaŋ gbina pɔŋ nyini. A bi gaŋ gbina pɔŋ ti gbaai. Tabi gbina. Tabi gbina gba nyini. Gamba. Ab gamba finya. Ab gamba finya ka che kam. Yum zaa, n tiɛha n daa ku zaŋ moto maa chaŋ ti saɣim li na ti zali ma ka zo zuŋɔ ka a ti lahi teegi n yɛla boo? Wula n-nyɛ n zo ka chɛ a mi zo ka chɛ a mi maa mi n-fala yɛtɔɣa. Ba maa fala daa yaa ku ʒila ti zuɣu pressure ni ti di lan yi. Di zuɣu ka a bi lan nya maa di depends a ni mi ka zo ka chɛ a. Yum zaa, a ni diri fiila shɛli maa, a bɔri ni a yɛli ma kaman m bi mi a baa yɛtɔɣa. Yum zaa, m mi la yi yiŋ yɛtɔɣa, m mi la a baa ni nyɛ ninvuɣ so. Di zuɣu nyin a ku tooi zani kpe ni a yɛli ma kaman a ba bi lan chɛ ka a yira. Ma a ba, a ba mi ni m malila dash five. A ni ku mali dash five, to a mini a baaba yi lan ka problem. Dash five ŋɔ ka a ba ŋun ku bɔra. To chɛla, to pumpɔŋɔ bɛ lee tahi a na. Maami, a moto palli shɛli a ni da maa. Naawuni be sunsaa n-di. Kuli lan dash five palli ŋɔ. Dina, Naawuni be sunsaa n-di. Ti sa malila amiliya ka m bɔri ni n sa deei. Yum zaa, pumpɔŋɔ ka a ni lan mi ma shɛm maa n-nyɛ ŋɔ. Yum zaa, pumpɔŋɔ m pa mali zalisi pam. Maa bɔri ni Naawuni be suŋ, a sa zaŋ m moto maa n-chaŋ amiliya yili nti di a maŋa. Ma biɛɣu ni sa nyɛ amiliya maa, ka m ba Naawuni be suŋ ka a gba zaa sa ba. Ok, a bɔri teenim kam ni tooi teei a. Babu kam ni tooi chɛ ka a ba maa N jɛli yum zaa. Size kam ka a bɔra yɛn niŋ. Yiɣisi zani ka n nya. Northside, Ghana, number one team representing. Northside, Ghana, number one team representing. Number one, number one, number one, number one. Ay, sai ga wanyan gabmo. Kama ni tira. Wanya nyin damo. Ama kama ni tira. Kuto wuti fast. Kama ni tira. Ay, ama kama ni tira. Sai nang lose nyin demo. Kama ni tira. Ay song nyin kuma. Ama kama ni tira. Zo bi garbom. Kama ni tira. Milo bara. Ama kama ni tira. Mimi tijali ma ti chaŋla shɛli polo. N ni chaŋ n ni ka moto maa zuɣu n ni bɔri o noli ka o niŋ kaman bɛ so n ni taali ka o so n sorry. Agora explain the Agora explain N ku kpaŋ maŋ hali ka one week ti dari ka 2 days gari ka 3 days gari ka a pay misbehave. Ka pay misbehave. Contract na 2 weeks ma di ti a daba ata. Ka daba ata maa n ti ku lan bɔra m bee n-nya. N ti ku lan bɔri ni m bo m bee n-nya. O better. A ni yɛli ma ma ni mali shɛli n zaŋ ti a. Ni ku mali shɛli. Lala 3 days maa zaa ni a kahina ti be kpe ŋɔ. A mi ku saɣi ka ti yɛli yɛli. A ku mɛ the right thing. Tu na niŋ contract nyɛli. Masa dash 5 no easy. Ba ma la jira ko kan 60 million. Ba 60 million wa za ma ku zan pati le ko ma ku ya. Ban vu ya ko ma ma ku ni yo plot ma. Ba i ban da ka she dum na dare ka no le ma wu ma. Ye ka ti ku mer tam di tu ma. A wo so. So na ya. Fahimma dash 5 la ma sin ka lira la be. Si san la la be. A ba ka ku zaŋ zaŋ ta ka ku chi gili yabo. Ni plus ma ka zaŋ zaŋ niŋ ma. So a ku kpaŋ ka 2 weeks ma ka ba ku doli viɛnyɛlinga. A ba yi n ti kuri ʒiya ka ka yɛ. Di sama n baŋ la a tuushe polo. N daa baŋ ni dash 5. N daa zaŋ yiya zaŋ mɛ zali bihi tooni. A ba so kpɛ ti zaŋ a nɛma. By the way, wai ka zaŋ niŋ chat wo. To ka ti yɛli. Oh. Mina sa. Luckily, na tira ke so ya munira. Ba kurun ba. Iwo ma she mo di pani sambal man kutotole. Okuna bel pam ashili dungan la panu pale. Di pani sambal ma yungo masungon kutotole. Jela sambal ma sambal ma. The farmer puri. I be farmer bi ngoni nyangma. Bia maa ŋun dee kuyina yin kpaŋ maa maa ka a sɔŋ fiila maa di nyɛ chi ka o so maagi ka o kpɛ nti yɛl o baya ni tum taali. A pun bi daŋ ma mali ma shaawara ka zaŋ lala liɣiri maa chaŋ ti ti jiŋli ni bɛ sɔhi a tuma tahi ma. A nya man noli ŋɔ, man yi kul din ku teei shɛm ŋɔ, n yi ku teei li, n gbib o, o ku nya ma shɛm. Man ku tooi kul yɛl o n-dam ka o yɛli n yi ni ku yɛl o shɛli din ku yɛn dola. shini. Nyi ka shini. A bi baŋ ma. Yaa a bi baŋ ma. Bɛ bi ka a saɣiri ka vali ni ka a be na. Ka o chaŋ ti zaŋ a na lala, ka a zaŋ li niŋ gab jina ni ka a yɛn siɣi ma. N kana ti bi mi a yɛn di fiila shɛli, ka vara ni n n paɣa n suɣiri n lihi ni nini. A nina kul lihiri ka bi niŋdila dini. N daa daŋ bi ya naari lan kana yili ŋɔ. Ti kamina n-ti ti. Zuŋɔ yaa ni binshɛɣu din daa di zuɣu n-tahi naa chɛli. N daa be yaa lan kana yili ŋɔ ni zaŋ a saɣidiri ŋmani ti aboochinim ka bɛ bi yili scraps. To a bi wumdi m-bɔŋɔ bee bɛ tirila jilima yi niriba ayi maa. A bini maa daŋ baa, mi shɛɣu n daa daŋ zaŋ ti ma chaŋ samana ka ti chɛ ka bihi yɔɣa maa. Di daŋ baa ni, yi yaa lan chaŋ ti nya so moto kuɣirili n-suɣina n-zaŋ zali n-ŋmari ma ʒiri, dama man yiŋɔ zaa man kpee nyɛ m ba tiɣi. M mani n ni tooi niŋ so yili yini. A nya mani ni kuli zaya ya walijira ŋɔ, sheela walijira, di pa walijira, man mi ya ti ka fiila daashi piɛlli. Mani ŋɔ dini ka man ku bɔra, walijiri piɛlli ka man bɔra. Ni kuli yɛli a maa, yi ku pa dini, man mi na ti ka fiila. Di zuɣu m bɔri ni m baŋsi a ka a baŋ a ni din deei ni bi yi kuli mira ka a ti lahi nyama gba ka boli n a ti nyama ka boli n din beni n kpiɛɣu kpari ŋmali maa yuli. I can't keep myself. I can't keep myself. Oh, I can't keep myself. Allow me to flex. N ku tooi ka o chaŋ. Ma jɛrilim ka a niŋ maa. A ku mi gbiri ni a ku tooi yɛl o ka o ŋun. Ka ka yɛ naan tooi yɛl o ka o ŋun. Da wula? O ni turi ti saha maa, wula ka ba? A shee je nya a walla. A nyina shiri be ka bi niŋdi a dinni. A kandi ŋɔ maa na di ku kama yuusi. Ka a ni zaŋ shɛli tahiri bahiri n zuɣu maa, o ni zaŋ yɛl o yu ka ŋmaligi maa, a ni zaŋ tahiri bahiri o. N daa bo o zuɣu la wula? N daa bo o zuɣu la wula? Ma shee je tahi maa tiŋa, bɔɣa bɔri yiŋɔ, bɔɣa na mi pun bɔri li yaha. Yin shee je, m puhi ni a bela dola amaa nyiri fɔɣu. Di ŋmana, eh, di ŋmana. Ka ŋmana. Di ŋmana. Ka lee bi kani tahi ka a ka tiri ma. Di ŋmana. Bi kani tahi ka a ka tiri ma. A niŋ wula? Ni kpɛna maa alaafee. N kpɛmina ni m mini a ti ʒini daŋ ʒiya. N ʒini mabiligu ʒiya. Din niŋ ma lahiʒiba pam ka n kpɛna ŋɔ. Nir dɔɣirila bihi ni a wubisi bihi maa ka bɛ nyina bili ka m misa yi ka a nyina vuui. Bee ka lala? Lala n-nyɛ li, pali. Nir dɔɣirila bia n-tiri simli n-dɔɣi bia n-ti daŋ n-dɔɣi bia n-ti dunia n-ti tiŋgbani. Ka a ni dɔɣi a bihi maa shɛm maa, kum yi kurila kpamli. M mi ni man ŋun bɔŋɔ, mani yɛn daŋ a kpi. Nir suhirila Naawuni, nir bi suhiri Naawuni ni a ti so kpi ka chɛ a. Nir mi bi suhiri Naawuni ni a paɣ kpi ka chɛ a. Nyin lee suhiri Naawuni ni a ŋmaligi ka chɛ lala niriba maa. Amaa Naawuni ŋun tumtumsa bi yaɣira, ka bɛ shɛli di sa nir ŋɔ, ka a kani, ka a yi kani, bihi maa, a ni zaŋ hal shɛli gbib ba maa, nir ni tooi gbib ba? Nyina ni wula ka m bɔhi maa, ya nir ni tooi gbib ba? Ka garigi ma o, ka nyɛ ka o yɛri ma. Fuck you then! Yi nyɛ Fuck you! Fuck you! To naa m-bala, a yɛn yɛl o la a yɛtɔɣa maa ti zaŋ o puuni, a mi i mini o ku yɛn milila tab ka zaya. N ŋɔya, a yi niŋ ka di ma, m biɛli, a yɛlimi ni ti yɛn dila daŋ fiila n-di m mabiligu fiila m paɣiba ŋɔ maa, bɛ bela ti daŋ ni, bɛ bela ti mabiligu ni. Ninsal paɣa nyɛla a dima. Ɛɛn, m biɛli, ninsal paɣa nyɛla a dima. Zuŋɔ din na viɛli maa jɛki bi biɛli maa. Di yi kuli nyɛla di bemi, bɛ yɛn kuli labi yi zuɣu. To di zuɣu a ni di yɛli ni m mabiligu fiili ma, man di bi bɔri ni n gariga. Amaa yɛtɔɣa maa ni ti chani shɛm maa, e, labira taŋkpaŋ ma pam. Fɔŋ ŋɔ nachimba bi ti ma jilima pam. A mi bi ʒiɛɣu. M bi ku yina zaawuni kpe ŋɔ. N kpuɣi n napɔŋ ku yina ka nachimbil so tuhi ma soli n-ti ma kpayambili kɔbisi nuu. Kɔbisi bɔ? Kpayambili bɔ? Kpayambili kɔbisi nuu. Shɛba tiri ma tuhili tuhili, shɛba tiri ma tusa ayi ni kɔbisi nuu ni gbaŋ muna maa gba. Ka di ku pala binshɛɣu bɛ ni wum ni m bihi maa kɔŋko n-nyaɣisim. zɔri fi ka yɛ zɔsiri ka fi yɛtɔɣa shɛli. Da pali maa bi ŋaritila dagɔra maa o. Dagɔrili ŋun kam lahi nyɛ liɣiri ti ni ku ʒiya saha shɛli ŋɔ. O yi mɛla yili ka guui paɣaba maa zuɣu ka o yɛn lihira. Domi bɔ chɛ ka n yɛli laa? Yuŋ bɛ gba ni nyɛ dagɔra maa shɛba nyɛla jɛra. N yɛli ba mi, yili yɛn kpuɣi n yili o bia n-zaŋ kuli ti ku a bukaata. Di chɛ ka jiŋli puhibu gama ŋɔ maa ka a gba dii kana. Jiŋli puhi naa maa di saha a bi lee be sambani ni kuri a wee ŋme n-yaɣi. Pagɔrili kam yɛn chaŋmi. Bipuɣimbila ni yi ku dam biɛla yuŋ paai ka o yi ŋɔ maa, bɛ bi lan ŋmɛri taafa, taafa. Bɛ mi bi lan luri lua. Simpa mi kani, baa maa yi kani. Lala binyɛra ŋɔ maa zaa ni kani ŋɔ maa, bipuɣimbila yi ku yɛli ni o yirimi yuŋ yiɣi o chana Dagɔrili sani kaman ni di yihi yɛli ka sokam nya ŋɔ maa bee? Dinzuɣu bɛ ni chaŋ bindira ŋɔ ka bɛ yɛn da ti ba, man bihi ŋɔ n-da ti dagɔra maa. Nyama o chaŋ o yɛn dala oya n-da petrol niŋ o moto ni. Moto maa yi saɣim ka o mali. O yi baɣili bipuɣiŋga maa chaŋ nti ku o bukaata naai, o yɛn dala bindirigu ti o dagɔrili kam. Bipuɣiŋga maa lan kuna, a bi tooi liɣiri gba bɛ ŋɔ sa bɛ yɛn yina. Dinzuɣu kalima bihi maa ni beni maa, ban ni deeri yɔri maa zuɣu, bipuɣiŋga maa gba yi ku yi, bɛ gba deeri li mi. Amaa man ni yihi pa maa zuɣu, bɛ gba ku sɔɣiri mi. Tɔ di zuɣu yaa! Man mimi ni n sɔŋ la fɔŋ ŋɔ n-dagɔra. A ni wula ka daa nyini n-ku ti daŋ, n-kpiɔŋ ti daŋ n-ku ti mabiligu, dama a kpiɔŋla ti daŋ maa ka ku mabiligu maa ka ku simli. Nyin ŋun ʒiya ŋɔ, yi wumya ŋɔ, n ni pun bi yɛli ni n ku yɛl o, m pun bi yɛliya ya ku kana. Eh? Okay, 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 now you talk. Now you talk, I have cut my teeth. I have cut my teeth. N gba n da yiɣisi. Mani nyɛ taya. Eh, n paɣaba. N bɛla n ku tooi yɛla yɛltɔɣa shɛli. A ni yɛla n yɛli fo. Shɛjɛnim ŋɔ ka yɛla. Yili ŋɔ n chaŋ ti yɛl o bipuɣiŋ ha yɛltɔɣa. Domi o bi o ka yili ŋɔ yuŋ. M mi ʒimi n yɛla dagɔra maa gba yi la yɛn kana nyin di kana saɣi dihili mini jiŋli puhibu gama wa m bɛ tooi kana ti chirigi n yɛli. Yin kamiyana Dab shɛb ban yɛla bɛ ne nini maa bɛ kpihi naai, ka yi zaŋ bihi maa yim. Jiŋli molibu yim, ka a zaŋ ba labisi na ti saha. To m bi wum, m bi wum, n ku wum. To Naawuni ti biɛɣu. Dagbaŋ mi yɛli, ni nini yi mi bi taɣa, a bi lan kaai ni a bi di ʒi shɛli na ni ti yɛli ma, o ku lan yɛli a. You see, sometimes, yeah. Amaa n yɛn yɛl a mi ka a deei li zali. Kpiimba ban kpi maa, bɛ do tiŋ kam ni ka yuun ti. But there is a saying in English proverb that you can't be running at the same time and scratching your buttocks. Na ku tooi yɛn gura ka lahi lihiri ni a nya a gbuna damda. A ku tooi dɔɣi bi viɛlli ka dagɔri viɛla bi kana. Thank you very much. Kulima. Naa ne suugo. I knew what we were looking for, was looking for us to. Things change and people change. It's strange, it's really strange. But things fade like buffet, yeah. So no name, don't play no game. Cause we were young. We thought that's right, but we did wrong. The sergeant dressed like we were mourning. We never knew we'd write a song. We'd write a song. My dear old friend, you gotta free yourself from here. Paɣa n suhuri n suhu gbaagi pam a ku laɣima. Ah, kaman wula n laɣa ka che n na bi understand. N ŋahibu ŋɔ ŋun ya n ku laɣima. Che ka n paaki ka wum a yɛtɔɣa maa viɛnyɛla ka che n na bi understand a yɛtɔɣa ŋɔ dina kpari wumbu. Beautiful places, everywhere I go, beautiful faces. Black lives matter, fire born racist. Black lives matter. Lihimi n zaa, binshɛɣu kam beni. Bini bo n-lee be paɣa ni ka ka ni? Saɣa bi lihiri tihi yi yiŋa diɣi kana. Hɛ! Nambɔɣu kaman zɔa ka kpaɣi a liŋ tima. Ka yin ti lihiri o ŋun bari dash five zuɣu n-laɣim a, a ni mina ninvuɣ so ŋun nyɛ o. Bɛ pun yɛli ti mali paɣisara yɛtɔɣa, nyin ni kul nyɛ dash five maa, nyin kɔŋla ʒi shɛm. M bi biliiviri li, shee n nimbihi ayi ni bela maa. A kul bi viɛla, a ka viɛla. O nin sabinli ni be shɛm, a nini n-nyɛ a noli ku. Binshɛɣu n-kani shee ka a yo laɣiri nyama nyama bia ŋɔ jɛrigu aba. Nyama. Eh? Kini ka bɔhiri maa? Hey, Chɛli maa binkɔbiri maa. Hey, kala boy. Hey, yo. Hey. Hey, chia n fon na zuŋɔ ye. Na zuɣu. Zuɣu yaa, zuɣu yɛn yina ka ŋun nyɛ zuɣu ko bu. Na zuɣu yɛ tɔɣa kama zuɣu ko yina. Hey, zuɣu yina ka ŋun nyɛ zuɣu ko bu. To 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 to. To ma nyɛ zuɣu maa. Ai ko kala yi yo. Yo. Yo to ko to. To zuɣu yi be. Kashina maa, ni hila ka o bɔri o yɛla maa. Ni duu ka o, a yi ka a ti niŋdi a paapaa maa ka o bi gariga maa. Ni duu ka o yi be kashina. Hey, father. Ai, wow, wow. I want to, I want to know Mba, I'm told you ka 50. Ka 50 million. So ma ko, ma ko me jeli so. De ko be sa. Ah, ali ka ali ku. Ma ko me jeli yo. Abba ʒiya. Chɛ ka man daa kul, a ni daa kul le ti ti na yili ŋɔ maa, ini min chaŋ Maka ti nya Kaaba bee ka lala, ka kul bi lan zɔri nambɔɣu. Iin, to yi yi ŋɔ a ʒiya ni maa, n-ŋɔ maa ti yi niŋ nti chɛ ka bɛ nya gaafara Naawuni sani maa. Wula, hal di yi kul nyɛla a 1 billion doli gba. Nyin ŋuni? Try to big that, bring that big old body up, put him in position perhaps Can't for lock it Samoa up. drop. Hey, hey! Hey! Hey, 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 hey! Why devil will cause fire in this matter? Devil will cause fire in this matter. Why? Mani, n ku di n samli ka tom buma yɔɣu ma kom suma kom piti ni zaa nyɛla kom kom shɛm a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ ma saha ka n kura n kana ni ti deei million bihi maa nyɛ yɛtɔɣa din zani kpe Naawuni tɔha yɛtɔɣa ŋɔ bɛn zani kpe bala ka n duuli kootu n di hundred million bala ka n duuli yɛtɔɣa ŋɔ kootu hundred million Naawuni zuɣu ma zuɣu na n tari ka a yɛri ma ni ti yɛtɔɣa ŋɔ shee din nyɛ maa wai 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 di ku tooi lahi niŋ. Maa moto ke koro na kolo kohi. Man bihi fali bi kɔhira. Ni tuma yɛli kana. Yan bihi fali bi kɔhira. I bi bɔhi. Bihi fali bi kɔhira. I bi bɔhi mi bi nya. Ka man Fatima, Fatima Manasi Fatima. Ka na sabiri bɔhibu. Ka a paɣaba, ka a paɣaba so nyɛ so. N tuma a dini. N ti toli zaŋ nyɛli kɔ. Bɔ yɛn zaŋ ma kuli. Zaɣ yɛn doli kuli. Ni deei yaa mi yɛra yaa nyɛla ŋmaligi ŋmarigi shɛm ŋun pun na police station ka chɛ mi zuɣu ŋun kpali do shee ka nyɛ ma. Ii ni deei a mali ya ni chɛ ŋɔ bin bɔla police station. Abɔra nyin dahi ŋɔ tahi ii dahi ŋɔ tahi ii. O chɛ ka nyɛ ma pun deei ŋɔ n bila niŋ ŋɔ chɛ ka polisi nim deei. Supreme Court. Shɛba nyɛ chɛ mi ka laɣiri ka di ti nya fiila ka i baŋ ni ka laɣiri ka yiɣi o takuri ŋɔ ni gba malila bin pili So chɛma, luɣili kam ka a yɛn chaŋ ka kuli, nyin cham ka kuli o, a bi naan nyaŋ ya pam, wula? Wula? Ni wula? Chɛma, chɛma, chɛla ka o chaŋ, chɛla ka o chaŋ, chɛla ka o chaŋ, chɛma, chɛma, hali a yɛn kpɛla naa maa nyɛ paɣili ka kuli, nyin cham ka kuli o, di nyaŋ ya pam, aa, ni wula? Ai. Ka di tɔhi m-booi liɣiri zaŋ ti o. Mɛ wum o ni yɛli maa niri n-du kootu. Ŋun chaŋ polintiisa ka di du kootu. A lan be asali. Kootu maa chandi ka a zɔri bee a ni yɛn di sariya shɛli. Laɣiri ŋɔ ka yɛn yo ka vuri ŋmaai. Chaɣu ti salima ti pa. Chaɣu chaŋ ka o tuma di chɛma. Mo yɛda ni 50 million maa zuɣu ni bala ka o di 100 million. Yɛlli ka ti nya maa, man mini ya zaa yɛlli ka ti nya maa, yaa lan be n sani. M po na tolo kabiri ka o kpi. Paɣa suɣulo, a mini banim zaa nya, nyini n-nyɛ yɛlli bee yɛlli ka ti zaa nya maa? A ni yɛn chaŋ ti deei laɣiri maa, shaawara beni mi na? No. Ah. Ai. Ka o ta ki yɛli ma. Chɛ. Naawuni zuɣu yɛlli ka a nya maa. Ka mani n tin samli, yi bi chɛ ma ka n fa n-vali bee yi n-vari valli n-tiri ma yɛlli paa. Fight maa ni yaa, buchɛŋ ka ti yɔrɔ so kaman n-niŋ o fight maa. O ni zaŋ Ka daa yi ka liɣiri maa ni yɛn nyɛ. Ai, Naawuni zuɣu hal yi beni gba. Din wuhi ŋɔ, to kɔŋ niŋ ma. Ka n yɔɣiri ŋun kom. Zaya ka o kana paagi yaa, man ku ʒiya pa ka o kana paagi. Zaya ka o kana paagi. Alaafee ka n ka ti a ʒiya bɛ dakoro daa ŋɔ ni hali o mali shitɔɣu maa mini daa ka wuhiri gbarigi paɣa ni o laɣa 50 million ka zali o goli ka goli maa ti paai di bi tooi nya ka o pahi ma goli ka di paai n bi tooi nya hali ni yɛra ŋɔ o zaŋ mi chaŋ polintiisa ka bɛ boli ma na ka ti ya yɛla ka bɛ ti zaya yaa sɔla sɔhili CR maa sa timla bia na ni gbaŋ walinsi ka bɛ zaŋ ti tima ni bia shɛli din ku neeri o di sa bɔri ma kootu ni m mi sa bi kana ban sani ka a ti gbaai ni m mi sa bi kana ka bɛ ka a ti gbaai ba ŋɔ na yɛtɔɣa lan ka di zuɣu min bi lan mi n tɛha o ni sa ku kana ŋmaligi min bi gbi hali ka di biɛɣu ŋɔ ti neegi man yi bi kana n nya ka a sɔŋ ma di yuli ni yili bin yɛli redio nim zuɣu man bi lan mi ni yɛn gbaai shɛm sɔŋ ma. So dini n-nyɛ do gbaya ka zaŋ taai Dina. 500 bee ayi na a No n ku kpalim ma nuu ni saɣa n duu ni yɛn saɣa nyɛla miliɔn dibanu din ŋuna din ku be duu 50 million mi nyɛ liɣiri maa. Ma 500 maa din beni. Din be ayi din ku be nuu ni. A nyɛ tinim yaa a nya a ba maa n bɔri ni a gbaai ma alikauli shɛli 500 ŋɔ din din be a nuu maa n bɔri ni n zaŋla yɛltɔɣa shɛli ti a ka a ku gbubi lala yɛltɔɣali maa kɔŋko ka sa chaŋ kootu maa ni ka yina n kuli n zaŋ Mala. To dini n-nyɛ dini? A nyɛ nyin dee sa paai kootu maa ni nti be box maa puuni. Judge maa ŋun dee yaagi o noli yɛltɔɣili kam. Masa plana. What are you talking about? Masa plana. What are you talking about? Maa gba sani. Ai, n sa ko n ʒila ni. N kurim maa. Visa ku kuna ni zaŋ miliɔn dibanu maa na. N kurim maa. Masa plana. A ni ʒiya ŋɔ nyɛma. My head is big. A ni ʒiya ŋɔ. N dihi tabili ni Ghana linjima kpɛma. Bɛ di paagi tabili. Hali Russia ti naan tooi tuhi a. Wumma, wee ban ku bɛ nam ŋɔ maa bɛ yuma. Wo Kootu maa ŋɔ yihi ba. Masa plana. Wai chɛ ka 500 maa. Ai Yɛltɔɣa maa yi ku naai. Vurugu kam yi wumli. O baana ti san diɛ dasara. Ba bɛ gba ka niriba wum. Fast! Masa plana. Fast! Hello. Manager, salamu alaikum. N kana ni kɔɔla ba. O kana o kɔɔla ba ka chɛ ni manager one. Kpɛri kan ya an ka an kpɛri maa kpɛri shɛli. Maa mi ka tiri ne tiri ŋmanila de mala ka jibili lo. Ti yi ti ku sheena to wahi ka ti ʒin sheena maa. Ka yɛtɔɣa bihi yaa bala. Naawuni ku chɛliya ti ti yoya ŋɔ pam di bi so yɛla ni ka yi kpi. Kpɛla bi so yɛla ni yaa m ba a niŋ wula yiŋ bihi maa. Kunna m ba maa ku fo ba pali o yiŋ a mi yiɣi o nyɛma la. Kunna m ba maa yoli ni o kunna ka yobili ka o ʒiri maa. Nyɛma shɛhi kpɛ nti nya paɣasara maa. Zaɣ biɛɣu mi ka a bee nya so ka o noli teei bee ka o zuɣu niŋ shɛliga ŋ-ŋɔ bɛ zaa ku nyɛ paɣisar maŋ din ku tu ni paɣa ʒe shɛm laa ka bɛ ʒiya. Ka a mi ka doo kam ŋun mali alaafee ka a yi nyɛla a paɣa hali gba bala bihi la ka a ku paai ŋmahim a gba a be o ka o zuɣu lala bia maa mi a mini ba ni wula ŋun mi di pali dash 5 hali ŋun gba a yi paagi o duu ti puni ti puhi shee ka ŋun dola yina sambani ni ti nyaari. Wahi ka a bara bee di yɛn bɔŋa. Dinzuɣu lala o mi ni yuri dash 5 shɛm ŋɔ maa di tu ni a yaa di maa mi tim puni ka a yaa n tim a dash 5 maa ka yaa pahi ma laɣiri la miliɔn pihinu la ka yaa chaŋ ti yaa nyɛ bini maa niŋ chaɣiri kum kam kum maa mi ka ti nya paɣa viɛlli ŋɔ ka a ŋɔ kpe duu bɔ di kpalim. N yɛtɔɣa kam zaa nyɛla la. Ai, shee suɣuro ka a ku zaŋ n zaŋ manija yaa lihi din ninni maa mi saha chana. To, Abu, n gba zaa di malila luɣ shɛli polo chandi. Ba din kuni maa mi n kpɛri binshaɣu. So, di bi tu ni a bɔri binshaɣu. Di be n tabili n sani, man ku chaŋ, man ku bɔri n chaŋ ka bia ŋɔ yina ti ʒini ka n zaŋ o ŋmaligi. Ɛhɛn, maa mi dee Naawuni kpɛhim ma ka n zaŋ n yaayi maa n-ku nyɛli. Ayi, man dee ku paai ka o ba ka n zaŋ chaŋ. Din kpalim maa labi ŋɔ din biɛla di bi lan tooi. Manager one, manager yini ŋuna wa, manager ŋɔ a ʒi a nya paai pa ŋmani. Pa ŋmani mi ka niri nyɛli yaɣa Naawuni ku lan chɛ a taali. O wumli o. Ŋuna ŋuna wa. Paati paati nim ŋɔ so yi di ku baŋ di zani zina paati o naan yuuni kam o di yɛn dirimi ŋun di bɛ din di o gba zini niŋdi maa yaɣaya ti ni mo man naan niŋ o campaign manager gba ka chɛ wai Oh, manager one. Abo. Eh. Abo sima ni. To abi ya. N ku niŋ li shɛm. Maa mi sa shɛli ka baa ka ka zaŋ so grandpa taɣa Ai. Mo ya. Awa ku ka de. Don su. Chubuluri. Abo. Abo to saɣa ŋmaa. Ba ba ma miya miya pun niŋ li shɛm. Din ku ba chɛ ma je laɣiri mi a ku bi tim din ni. Ma laɣiri ku kpali la. Laɣiri ŋɔ din ku kpali la dini. Din ku kpali la zina mani. Ye zina laɣiri ku kpali din ku la ma laɣiri zaŋ niŋ fi sabilillahi baŋ na wa Naawuni ni di jɛritili maa. Ma je moto a tu na di pɔbiri bakɔi kam. Don bia maa yɛn yɛn yaa dee n deei zaɣ palli. A gba a bɛ mi maa mi ŋmɛri mi lɔba nim maa daɣa maa ti kuli niŋ din manage din niŋ niŋ maa dee chɛ di saha di lahi kani. Amaa dee taɣi paɣasara maa ma bɛ ni o boli dash five ka so yɛn ni ti ku yɛn daashiri la taba ka fayifiri taba a gba a bɛ ɛɛn domi Yi niŋ yɔŋ gba a so kana zaŋ o yi ba. Manager ni kɔɔla. Abush, niŋ suhuro n daalikauli maa palimili din tooi bela n bɔrigu. Ya hali maa ni ku bɔri n zaŋ o paai duu gba yaa ka bahi yina ti kpuɣi zaŋ na ti ti a. O yina ka bɛ nyɛ di ka daali manager. Di tooi bɛ. Abush! Manager one. Abush! N poya pam ka paɣi naan ti ma soya ni yiɣisi di fiila ka a gahim suma ka chɛ biɛri. M ba Kasim ŋun ʒiya ŋɔ chira ayɔbili n-garila n duma ka o kana ti bi yiŋa nti gbani o dina ayi n yɛli ma ni m ba ŋɔ 50, 100 million. Order! M ba n duma 50 million kaman yɛltɔɣa n-daa kani balima n-daa kani n duma ka o bi yɛli ma. Hali n ti zoli ŋɔ ŋuni nyɛ shɛhira lana ka n ti paŋ o lala laɣiri maa. N ni paŋ o lala laɣiri maa ka doli o doli chira anahi ka n doli n-chani o yiŋa n duma. N duma ni daa zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ dabisi shɛli maa, dindali maa ka piɛri daa wum ma hali ka n kɔŋ dihibu ka n chaŋ ka o paɣa ni o bihi ka bɛ ti puma n-kpaai la kuŋsiri ma n duma. Amaa n niŋ bɔhi ni bali ma n duma ka a daa yɛli ma ka n paŋ a laɣiri maa ka n ti kana yiŋa ka o paɣa ŋun diri ka nyuri ŋɔ ni o bia o bidibila ka bɛ bu ma n-ʒi ma nuu ti gba zaŋ ma gari tiŋgbani ni zaa n-chɛ ma soli n duma. Wula zuɣu? dali ʒiri ka di ni. Di zuɣu ka n zaŋ na ka chani ka chiri n shɛhira lana. Tɔ! Zamaatu, n tɛha sokam wum a ʒiya ni di fiila shɛli, ka kɔŋ ni sokam mi yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛm. Di zuɣu ni yɛn kpaai sariya maa shɛm nyɛla. Shee wum m ba Kashim noli ni. M ba Kasim, on the 25th of November, a daa chaŋ a ʒiya yiŋa nti deei 50 million. M paŋ 50 million maa, di zuɣu chira ayɔbu bala. Ka o dola di zuɣu hali ka a bi yɔr o, hali ka di ti paai ka o kana a yiŋa napɔŋ bi shɛm, ka a mini a paɣa ni a bihi ka yi bo hali kpaai kom chaŋ o. Oh, Mr. Joseph, what is the meaning of this? Nzɔɣa ka alaafee. Ayɔri bɛ wula ya ni ti suhi maa n lee ya ti sa chaŋ kootu maa ni maa wula n-nyɛ li n pun bi yaaya kaman ti ni ŋuna ti ni zuɣuri ŋɔ sahakam ni tumdi mi ni daa yɛri ma a daa mi n-lan diɛm ni amaa maa sani wum nyaɣisim suhi ma I heard the bee so alikauli 500 la di zuɣu ka n kana ma ti daa gbaami ya di niŋ ka ti di nasara naai yi kana a ni zaŋ 500 maa ti ma bee ka laa di zuɣu ka n kana ye 500 maa di zuɣu ka n kana maa. Ya zaŋ a balla ama pan shɛje nya daa puri wa nya n kpaba n bihi tuya ka a ti bɔri ni a wuhi ma bɛ ŋuri tuya shɛm eh? N pun na n bɔri ni n yɛla eh? Naɣ zuɣu a niŋ binshɛɣu di ku tooi yaha a ti gba eh, ŋun wahala a bini maa Man ma sab daa ni nyɛ ma yɛ kpee maa dunia zaa mani mi li Naawuni a bi N pun na nyɛ ma a ni niŋ binshɛɣu di ku yaha man dee bi nyɛ laɣiri maa maa mi ma a bi zaŋ laɣiri maa n pun Naawuni a nyɛvuli din yi.